이게 무슨
一什么？也不傻，也不傻。Ada yang tak coba boleh re. Cerah je anu. Ada tak uang. Bocah anu je baru nyoper menji. Pak Bu, Pak. Cuba lah kaji, main korup kita mau tambah ni. Kau nak yang ada lagi jantek. Aji jam nanti segini. Oh, ini aja. Tak pakai garis. Aduh, meresang malah jadi. Hari ini laut kemarin deh. Tadi ada yang mau ngomong dia semua soalnya yang Pak Ben. Osok. Ah, karena.